Našich serbských hrárov tam naoce sa ešte nikto čupo nečiní, keď upadá, to tiež nebude, sa ešte nikto vymeniť, hačná Nika Kocora, keď ešte nikto nové núc prišlo s číslom 12. Niko Kocor, hrájo pola Rakečanského mústva. Tež vun je lica první kruč podľa Niko Kocor. A je mi tež ižo prajú, so bude ešte příhodný sezóne. Tiež Rakece netko jakaž prajene zestupivo do okresnej vyššej lígy. Tam bude Niko Kocor dále ostať, vun je ižo zrečenie podpísal za příchodnú sezónu. To so Rakečanským zaujšće jara ľubí. Netko dobry odkop od Krzysztofa Retticha, ale nimora byše to od Nikasa Straube, kiže tam celé svobodne mógł vyčkovač, ale aj przy bólu nimo smaliu, byše pak až prajne nimora dla toho žádnu hodnotu. Dále s voľným kopom v odzade. A Krzysztof Rettich przez Jonasa Schlodera. Jara dere widziane, na trošku przedowi tu ból za Niklasa Ričla. Serbskie mnóstwo stoi wysoko, widzimy nie samo či zakitovario, hač šice sú na policce od Romo, hač na naša Rotara. Aj, to tiež vyzod dla toho netko, do 4-0 vedeš, potom môžeš také ofenzívne stáč. To je netko dobrý tréning. Aj, faul tu od Felixa Herrera, naša kapitána. Aj, a tam so jedna žltá karta. Kaza od Rara Romo, to pak súdik na neho neposka. Dále pak je to jedna Rá, všež faule nastupa v obchode relatívne mirná, ferná Rá. Tiež ešte žádna karta nie, tu je sa netko jeden Rara Romo przy voje zranil, je odzade dostal. Tu je to netko súdnik odfizdal. Šaka sa runie przy zranenách, przy voje Jara Kežubač dobi, to či súdnici vidia na tom turniere, co maja tam odfizdať, to keď tam netraš ničo riskirovač. Súdnik šo pravé čino. A tu je voľný kop za Romov. No okej, direktny pospyt. Odvojčkovaný pak od Krzysztofa Retticha. Žaden problém. Aj tá technická klasa podľa našich hrárov je pitnič. Tiež steja pod čišťom, kajž Rune Dirk Schauter alebo Krzysztof Rettich majú oni tu mir przy bólu a môža direktne přirovky obchod, Jara dere přesadžiť. A to je jeden niveau na svém mústve, tu nie obchod, zase Jara vúriadne a netko. Dobrá kombinácia, gulvon na Niklasa Ričla. Má miesto na pravém boku a potom přirovka do centrum a tam čaká v 5-metrským rume náš nadběhor Leon Schauter a s tým stí netko 5-0 za naše serbské mústvo. Druhá rota za žiadna čitného Leona Schauteru. Prvná rota a netko te piata rota. Dere kombinované, tu je Niklas Ričel ako vonkovný škytor. So široko činu, rum široko vúžil, my ešte tu išto miestna na prav boku przy 16
a potom z jednym wuriadnym přiroku widzicie w centrum je Leona Šoutu. Tu by się jenoś jeszcze nucunić. A też nasi fanowie są ročo z przestawki, nitko da so spiewa so modra, czerwono-biała. Nasze rajory są tu podpierają. Wodkaż pajene nimale 300 serbskich fanów. A to już to serbskich korojów, bubonów, odpadków tonów. Już potem jako bubony se używają. A znowu sobie ból zdobyli serbskie mustwo z jednym faulom. Sudnik pak je tam skryty faul widział przeciwko nam, to reka nitko wolny kop. Za Romo Tobias Vogt jest troszkę zranił przy tym, ale zase stanie możliwość nitko przez jedną flanku strasznie do 16 przyjść. Ale nie, to nie będzie żadna flanka, to będzie jedna troszkę ubieńsza przyroka. Żaden problem za naszego rotora, za naszego rotora. A nitko jest też w centrumie. Jedna zmiana stała, tam je rajnišo opuścił rajo Lukas Lehmann z naszych czwartych rotów, a nowy na rajnišću je rajo z číslom 8 Levi Balthasar Schulze. Też to runia Delnosa. Když raje nitko na pozycji za Leonom Šoutu, tak jest jako 8ka mes dymaj wszystkomaj a Leonom Šoutu, a Emanuel Brühl może zmyk wyszkicze używać. Stej naraz tyle swobodne przed rotom, dokąd najwyższa komunikacja wyszkicze prawa, a nitko zasłużona rota za naszego młodzieńca Emanuela Brühla z číslom 9 6-0. A nidom wszyscy na wałku bieża z obytku zromane moli so przez te rota weselić. Echt fajny Emanuel Brühl też był w pierwszym počasu jeden z najaktywniejszych grajorów. A z tym tutaj 6-0 zasłużone. A też to rota za siebie. Se obchodzie zasłużył. So, nitko so też na serbskiej wałce nešto iba tam przygotują też so rajory. Co to je? A, nitko widzę. Wyzo, Krzeszczan Rynca nadbierowo, a Florian Szulisz jeden rajor za centrum. Tutaj rajory budżete potem nidom na rajnišo przyjść, gdyż je przyjona przestawka. A to nitko też trener Frank Rietschel prawie reaguje. Musto przemiesza, też drugim rajoram szansu da so zarać tu tym turnierze. Najpierw widzimy tu ten wolny kop, a potem zamiast tu będzie so wymiana przewieźć. A to by się nitko te 6-1. Noch zu breit zmyk, ale dobił breit zmyk naszego rotora, Jonasa Schlotterja, tu ten wolny kop od sredniej linie.
je nitko lečał hacz do roto a tam je so Jonasz Schlotter bohužel trošku zatrochował. Si myslil, že bude bul krótší a bul lejčeše přes neho. Uneka švajene 2,4 m, ale to byše on tu nitko překrótky za tutun bul. Hej, to so stane. Bohužel ne 7-0 zade tuti rie. To bude Jonasa Schlottera najbolje merzač. 6-1 tu nitko nowy stav tuti rie. A tuta možnosť so nitko tiež využíva za jednu výmenu za našeho nadpivovarja Leona Šoutu, kiž má dvě vroče tun raz. Přinže nové na rajnišťo Češťan Rinca, znáte od poslednej Europiady. A za našeho kapitána a rutinéra Felixa Rehora je nitko nové na polu Florian Šuliš. A když kapitán od rajnišťa dže, kdyby se jeden nový kapitán na rajnišťu namakač, a to je tiež nedom nové rajo Češťan Rinca. Češťan Rinca, kaž prajene znate od poslednej Europiady. A to tiež vone přes jeho obchodže jara wiele wrota byše najúspěšnější cilc poslednej Europiady od všech mužstv. Tam mu nie Češťan Rinca, ale nimora przy tym wyczkowaniu. A zase serbskie mnóstwo jara wysoko nadpihuje Rajerov przy swojskiej 16. Oni tych Romów nie dom podčistaja, tak so oni docela nie może ru natwarić. Also, što 14 pa su oni dženca upođe lud zimne popuču naši Rajerov. Žádnu šansu ne daja tym Romam. Zaso, wysoko steje ostanu. Nitko pak to roto widzi, a tu już praj, to so ne budže přione. Kulny kop vurač od zade to a uspyta. Zaso serbski Rajerov nie dom nadpihuja a sebi bul uročo zdobydu przez Dorka Šoutu. A tak už to niekde či Romeo nesmeča spýtať čiac od zada natvariť. Potom oni všetci budú zbuď zubia prudku a potom bude strašne za nich. Nitko s tým další rušk za serbské mužstvo. Tu už aktuálny stav tuto je 6-1. Widzimy, tak, widzimy tu ten ruszk. A jene zranjene też Rajera od Romo. Tam je jemu nicht tu kašupa na nohu stúpil. Neodpoladne vyzo. A jaka šprajene druhý počas je razantne so zahił 6-1. To je rac-fac šło, ta 5-0, potom przez Leona Šoutu. Nudome tych prvných menšinách po dobrej přirovce od Niklasa Ričla. Potom šťovaše ta 6-0 przez najaktívnejšieho Rajera na tutem polu przez Emanuela Brüla, když dobyše po zmylku ve škyče od Romo jenočište bul Doroto Sunič. A bohužel, jenčki negatívny dip hat Jotal za naše serbské mužstvo. Te 6-1 za Romo, te prvne rota za Romo przez jeden wolny kop, kiž je přišel od stredžej linie, hač do rotu, tam je so kaž prajene bohužel rota Jonasz Schlotter trošku zatrochoval, štož tu dlouho šutého bula nastupovaše. A tak dobyše nitko prvný kruč v tutem turniere zade so přimnič. Ale to jenčki špak, ve tutej Hadžotal Hevak v obchodže jara suverénny ry našeho serbského mužstva. To je też ničel pytnú, zo tu jac nebude strašne odvať. Dla toho je też iżo 4 kroč v umeniu. A
Jednu uminu potom jeszcze ma. To ladamy raz, czy to będzie. A netko ninja za Rajora Romu, ki so prede zranil jac dale. Raja z čisom 9 dobil od Rajniša dele. Za neho netko přinže 0 na Rajniša. Raja z čisom 25. Tež taký zbora zroščený muž do centruma pola Romu. A dále serbské mužstvo dere natvári přes Emanuela Brühla, zase na levém boku, bůl nebyše vonka, asistent nič nepokázal, tu už možnost za Šuliša, ale zase odfobarane před 16. A tež tu je Tobias Vogt, který šupada neodpoladne, Rajor je od Romu načky stupil, v takým dvúboju to sa stane. Tyž Vulnitko zase jednu žoutou kartu žáda, ale tam, keď šupada tu sú tak na nich neposka. Aj to tiež nebyše ničo přeťažké, keď špajene neodpoladne. Načky stupil z dvúboja, to sa stane. A netko raz zamiet. Trochę runę brać, ale akcja też już nimo. Dirk Schota tam w obchodzie to Jensa jara solidnie czyni na swoim lewym boku, a można tylko za Schulzu, ale on byście w Nimorie, kaj się to asystent Deres poznał. Przyroka tak jak od Dirka Schotu przepoże przyszła. Levi Schulze, kaj šprajene tež, jeden z młodších rajorov, 20 let je. Jensa tu raje direktne za Šešćanom Ryncu, za našim nadpovarijom, jako osemka agiruje před 6 komaj. Aj vun raje pola SJ Jadnota Drieno, a to v prvnej okresnej klasy. Je pak tež, kaj šupada skere jeden z rajorov, kiž skere nižšo raja, okresna klasa, no to je všakva ta najnižša liga, ale za to dostane šansu so tu pokazać, to riče dera dere čini, a čada so Šulce tež dere pokaza, kaj žbune tu tie akcii,
A netko dok Šota widzi tam wonka jeszcze na ryncu. On przed rotami swobodne suny. A to byše ta 7-1. Romojo pokazuje na nimoru, ale asystent nie zbyneše Korolčku. Tyś jeszcze oni horsza, nie, nicze nie przynese. Rota licza 7-1. Cilt, wieso nasz kapitan, nasz nowy kapitan na rajniszczu. Krzeszczan Rynca. Po dobrej przyrodce od Dirka Šotu, by się to jara dere widział. Krzeszczan Rynca dobyše od prawego kuta, jednocześnie przy rotaru nimo sunić do Ruszka. A dalej, że 7-1, Krzeszczan Rynca cel z wrotu. A zase dobra przyroka na Krzeszczana Ryncu. Tu nas paje Škito Kejčboval a może się buli jeszcze łatwobarać. Pretać zamok Krzeszczan Rynca Cilić. Tak by to w obchodzie dobra szansa była na to 8-1. Dacă ieri au bătut, trebuie să lasă să se bată în Danemarca. Nie fac un favor. Romo je przy zamiecze, hej, to je Raja Romo so dere swoim čiom, tam od Dirka Šotu mógł łatwobarać, a nie tylko Brühl z troszkę przenawej przyroku na ryncu, żadną szansę na ból. Janko, dacă nu știu, vezi? S-o tins gheata, dacă se faci Janko, dacă bani e bani, dacă trage bine, trage bine. Auzi, dacă pentru chestia asta pierzi, nu s-a mondială europeană. Nu drum? Mă, ce mă nici vorbă, mă, da. Dacă ți-o părul din cap, a fost sau nu a fost? A fost sau nu a fost? Dacă ai deja, dacă nu folosești, atunci nu mai folosești. Sau, Janko, atâta, dacă atâta prins din bine, A netko, wiele mistna w centrumie za Šuliša. Wód na Šulcu, Šulce nie dom ból, won na Brühla. Brühl ma czas. W kombinacji ze Šulcem. Netko w 16. Dalej Brühl przy bólu. Šulc był faulowany, ale sudnik to nie fizda. Za to nie byś faul obchodzi też. Kute dość, żeby to netko doba przy stałe od 7-1 fizda. Sudnik obchodzi, że prawy czyni, a total wiele prawy czyni, a total dobra partia od niego. Jeszcze tu ból jeszcze dobieżał? Nie. To jest asystent widział, ból by się wonka, Korolčku zbynął. Bine, bravo. Bravo, Matej, bine. A znowu wodkop. A Rajo Romo jest no paja, co dobia w umiere rać. Chcecie tylko troszkę czasa od czasnika brać. No chcecie ryskierować jeszcze wiac. Rotów przeciwko sobie dostać. To można zrozumieć. Są tu porażku już akceptowali, a nie tylko spytaj jeszcze ten najlepszy z tego czynić. A gdzie? Ja nie do prawa. Cele mai bune locuri. A zase dalej.
znova sú naši Sapsy koparov vysoko nadpjevali Romo, takže nemôžachu do seba porane rú natvariť. Bul je znova pri našich rajorach. Dirk Šota a Emanuel Brühl tam je na ľavém boku, zase Romače rajete. A Šulce tam je sebi jeden faul vyrobil. Tak dobrá pozícia za voľný kop, direktne pri rožku od 16. To je netko nadawk za Christopha Retticha z Livinou, abo Tobias Vogt z Prawinou. To netko tam vydiskutujete. A tam oni ižo steja pri doji žerdži. Emanuel Brühl, Rinca a Kocor. Tam či najväčší. Za toho z toho ukážem sa bude to Bul na doju žerdž přes Retticha. Aj, Rinca stej parat. Rotor držal, ale asistent je Korolčku zbynu. Rinca trošku přezaje startoval do 16 s tym Nimora od Rincu. Evak pak dobrá varianta. Aj tu sa netko pokaza, kaž prede ižo narečane. Ta čelná lepšina, když naši rajora tu maja. So možno oni pri takých štandardách, kaž rožk abo voľný kop, když túto lepšinu užívať, ale nima lepšie, co strašne odlač. A to by raz zbyšne kombinowane przez 16. Dwójna przyroka między Straubu a Brühlom, a potom Brühl ze dobrą możnością, ale Rotor tam je Bul otworzył, Derek Iżbał, dalsza możność, Brühl celi na Rota, ale troszkę przez Rota. Ați rămas Acum să ne oplă. Nu mai sigur. La bolaveraj, că sunt pe drumul meu și se duce la bolaveraj. Nu ne bine. A ce mi se spune? Eu din drăzul lui Ghebat. To tu aveți, dar nu nimic de la. Ostatni zápas sme hrali. Aj tež nitko jara zajmo obkyčbovač tu. Či první fenojo so podaja ižo, kaž upada na ru našich žonov, čako, haj, je tu všetko rozsudžené dlje ižo. A so bychu tam dybkoni byli na Rajnišću v Flensburgu. Nitko ižo odjedu, to je obchod, že celá švita tu, haj, nimale povica ižo preč. So bychu našich žonov podpirali. Tu čekaš prajena raja nikak, haj, jena bytl kodžine od tu zalene v Flensburgu. Zato pak či žony potom nie sú tak daleko mili od hotela na štadion, tu byše tam nedom voko rožka môžem brať.
A netko dończy k poslednim uminy od Franka Ričela. Piaty nowy rajer na rajnišću je to Kevin Geisler. Oni pišu za Emanuela Brühla. Kevin Geisler netko nowy bier na lewym boku. Zu lange, ja. Ich rufe dich, ich hab die Spiegel nicht. Ich will ihm. A netko tu jeszcze myślę centrum tam za Vogta. Wunpak z trošku nečistej příroku na Kevina Geislera, kiž nemôže bol viac dostanč. Ale tiež podľa našich rajerov je napiatož trošku von, to je pytnič. Podľa 7-1 no chce nikto viac převele behať, alebo převele investovač. Dla toho tá hra netko také trošku mimo ploa môžem prajč. Też ci Romojo jeszcze raz wymienia. Opuścił Rajer z číslom 6 a nowy na rajnišću je Rajer z číslom 24. Też taki trošku menší od šatúry sem, jeden za 6, kaž upadá, tiež potom na pozíciu 6 so podal. A zase vidíme, jak vysoko naši kopare tých Romov nadbehuja a racfac maja bul zase. A netko možno za kontra przez Šuleša a Rincu. Tu ci pa Kaj Skeres je ten bul trošku. A to by się potem faul od Křeša na Rincu. Škoda. Przez bul so kopalili tam. Ci dvejo. Nie są mieli tu możliwość za kontra używać. A też Korco zase raz przy bólu. To za niego jest tu drugi počas jara Woložace. Oni to jeszcze tam te defensywne dzieło nastupa. Że nie usto dobiał dozady, spiesznie dozady biać. Netko Ričel čane do centruma, widzi Šuleša, a nedom Šuleš na Šulce to by się jasny faul. Przy dobrej pozycji 5 metrów od 16 zdalene, centralna pozycja. Křešťan Rinca z pospytom, ale trošku przeniski pospyt. Muria tam stej, a potom siłuje faul od Niklasa Ričela. A jak šupada nie, Křešťan Rinca ten specjalist za wolne kopy serbskiego mustwa, ale jeden pospyt możemy pola 7-1 raz ščinić. Netko se zdobył ból Levi Šulce. A też to by się jeden faul, to by się jasne przeboże, przeciwnik
Strauba był direktny przy 16. Pół metra od 16 zdaleny. Był faulowany przy prawym rożku 16, a to jest nie tylko jeden nadok. Za jedną dobrą lewą nohu, a tu ma Christoph Rettich. Ein wolny kop, zase taki niski wolny kop, zase lohko odfobaraniu za Romo. Drugi ból przez Vogta, Rinca tam stoi, ale bieže to nimora, aj to bieže nimora. To som samo od jo widział, a też asystent. Je to widział, a korečku zbynu. A zase dere odbieżane od Ričla. A dobry ból na Schulzu. Schulze sam we 16. Przebieży Rottera, a zakitowaria, a to jest nie tylko ta 8-1, te 8-1 przez Levia, Schulze. Dobra akcja, samo Hurata od niego. 20 rajere wuzał, a Rottera jeszcze tomu Levi Schulze 8-1. A předovod nemůže sudnik jace ráč dať. Posledné menšiny tuto R beža. 8-1 aktuálny stav za serbské mužstvo. Tu už môže netko ještě pajč zimajo. Vúriadny, haj optimálny start za serbské mužstvo do tuto turniera, do Europiády 2024. Z jednej rotovej diferenci od plus 7. Jen potom jutře do druhého rajného dňa startuje. Serbské mužstvo je veľa pravočinu, a to přečuje jednému přečujníku, když nemôže še jara veľa přečivo nám uskutkovač. Romojo z rumunské, kaž prajne so lica prvný kroč na Europiádže občela. A se nadžiam, když ich prvná ranitko nie je tak dere, tu skončila, so oni to a příhodný raz zase občela. So nitko nie sú tak odtrašení. A też Frank Ričl je z tej prvnej zestavu přečivo Romam všetko pravočinu. A je netko v druhým počasu też ešte ďalším rajaram, celkovne 5 ďalším rajaram možnosť dal so do toho turniera namakať, praxu Roma džiť. A potom budú sa oni završení nedom po tuto fokusировať na jutříšiu partiu, pretože buďte себе myslú, to ešte Češa hača dženciša. A dobra parada od Rottera. Florian Schulisch z dobrej cilbu na Rotter. Rotter mógł ból jeszcze odfabrać na žerč. Ale druhý ból je potom Nucka
znowa mieše Šulce tam dobrú akciu przy zakładnej linii, a potom suny ból do sredža, do centruma, tam čakaše Wezo Studyšnic, náš nadbyrowar Křešťan Rinca. A z tym je to netko 9-1 za serbskie mustwo. A čipne kak dobro bude súdnik ešte budú bežeť dať. Serbia sú kaž upada dále motivu, ani tu ešte nikotre rota celič. Ale raz aj Romajo sú spýtali přibližiť našej 16, ale Niko Kocor ze swojej prvnej defensívnej akciu jem bol ešte otvorbaраč. A dále, že netko Kevin Geisler tam do centruma sa vúral k Niklase, nie k Levi Šulce. Ale aj to by še netko sa na trošku převeli, tiki-taka naraz. Thank you. Súdnik hižo raz načasník hľadal. To si myslel, že bude nidom potom tiež odfis dať. Tu zamiet ešte za Romo. Výške hižo v hubie súdnika. No netko Jacinc, tohle ešte nebude odfis dať. Oju, aj. To ona byše prvná skupinská hra serbského mužstva přečivo Roman z Rumunske. 9-1 je končný stav. To to všelakých celcov vrotu sme mili. A tu už môžeš všetci spokojom byť. S tutým výsledkom lepe nemôžeš do Europiády 2024 startovať. Romajo z Rumunske sa poďakujú. Ale tohle še ešte hodne. A tež, kaž upada dalšia novoska tutej Europiády, so tež Bengalosy v serbských barbách zasvedča po dobyču. Kaž tu netko vidíme tam záde na podlanskim travniku. Serbscy fanojo so si Bengalosy sobą přinesli a netko po tutym dobyču 9-1 porane sveča. Tužto z nich sa netko ižo poda do Flensburga. Tam na prvnú skupinskú hru od Jono. A tež ja sa netko nedom na puč podam. Ženca je tu všetko rozrysané si myslu. 9-1, končný stav serbské mužstvo dobyło a potom podáme sa jutce na druhú skupinskú hru. Dla toho môžeme sa tu netko od tuto miestna rozžanovať. S livestreamom budeme všetké problémy, keď sme ženca mili, rozrysať a potom budeme jutce môcť tú celú partiu v dobrej kvalite vám potom přeniesť. Dla toho môžeme a hádže jutce. So, Fabi, poďaj sobu.